Ӗҫ вӑраха кайнипе социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объекта вӑхӑтра туса пӗтересси иккӗлентерет. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ача-пӑча инфекци стационарӗн строительстви мӗнле пынипе паллашрӗ. Ҫӗнӗ корпус 80% хатӗр. Кунта стенасене сӑрламалла, мачча тумалла. Халӗ урайне плитка сараҫҫӗ. Шыв, канализаци, ӑшӑ, ҫутӑ тытӑмӗсене йӗркелесе ҫитернӗ. Ятарласа инфекци стационарӗсене вырнаҫтаракан ҫӗнӗ йышши вентиляци те ҫак кунсенче хатӗр пулмалла. Ку медицина учрежденийӗнче республикипех ачасене сыватаҫҫӗ. Ҫулсерен 9000 ытла пӗчӗк пациент сипленет. Гепатита хирӗҫ те кунтах кӗрешеҫҫӗ. Кӗҫех 50 вырӑнлӑ ҫӗнӗ пӳлӗмсем йӗркелӗҫ. Корпуса строительсем ҫӗртме уйӑхӗнче туса пӗтерме палӑртнӑ. Чӑннипе вара маларах та пултарнӑ. Паллах, ҫак самантсем проектно-сметной документаци япӑх туни пирки. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр ума тӗллев лартрӑмӑр. Малалла ҫавӑн пек йӑнӑшсем ан пулччӑр тесе эпир тӗрлӗ енлӗ строительство ӗҫӗсене йӗркелессине пӗтӗмӗшле пӗр ҫӗре пухасшӑн. Ҫак пӗр ҫӗрте пулать проектсене тӑвасси, пӗр ҫӗрте пулать строительство ӗҫӗсене пӑхса йӗркелесе пырасси, пӗтӗм тепӗр ҫӗрте пулать эксплуатацине кӗртесси. Ҫавна йӗркелеме строительство министерстви умӗнче тӗллевсене лартса хунӑ, ҫирӗплетнӗ. Инфекци стационарне юсаса ҫӗнетме тата хушма ҫуртне тума пурӗ 459 миллион тенкӗ уйӑрнӑ.